Et voilà comment on recycle les déchets à Florence, chez Arcelor. On balance de l'acide à la belle nature pour nos gosses. Et voilà. Et on dit ça que c'est de la bouse de fer. Pour moi, c'est de l'acide. Et voilà. Alors, je commence à rouler en voiture. J'ai pris mes kilos. Mais bon, Arcelor ne fait pas leur travail de recyclage de produits chimiques. Alors voilà ce que ça donne. Pas loin des bois, pas loin des habitations. Même pas 2 km de vol d'oiseau des habitations. Et ça, ils nous cassent les couilles de rouler pair et impair. Et voilà, l'État français. 28 mètres cubes d'acide. Ce qu'on va laisser à nos gosses plus tard. Surtout en Lorraine. Et à Florence. Nappe phréatique. Et tout le reste. Une belle petite vapeur d'acide. Alors ils nous cassent les couilles, les particuliers pour rouler les colos. Et les professionnels, on leur dit rien. On balance 28 mètres cubes par jour. Et voilà. Belle couleur, hein? Des beaux produits chimiques chez Dame Nature. Voilà. Alors Père Noël, si tu nous vois, passe pas par-dessus. Tu seras dans la merde. Allez, bonne fête quand même.